Ҫурхи кун уйрӑмах илӗртӳллӗ. Куҫ тулли улӑх-ҫарансем симӗс тумпа витӗннӗ. Сар хӗвел хӑйӗн ҫутӑ пайӑркине ҫӗр ҫине хӗртсе сапаланнӑ асамлӑ вӑхӑтра Аслӑ Турӑ Амӑшне ырӑ хыпар пӗлтернӗ кун 1960-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗш кунӗнче Чӑваш Республикинчи Вӑрмар поселокӗнче Арсентий Алексеевичпа Мария Прокопьевна Алексеевсен Ирина ятлӑ хӗрачи кун ҫути курать. Амӑшӗ Мария Прокопьевна Вӑрмар райпо системинче шут ӗҫченӗ, Арсений Алексеевич чукун ҫул ҫинче вӑй хунӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗ кам пулнине кура хисеплесси йӑлана кӗнӗ. Камӑн ачи, ҫавӑн ачи тенӗ. Аслӑ хӗрӗ Галина сывлӑх сыхлавӗнче 45 ҫул ытла ӗҫлесе самай сумлӑ ятсене тивӗҫнӗ. Вӑл Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫемьере кӗҫӗнни пулин те Ирина ачаш ҫитӗнмен. Кирек мӗнле ӗҫе те алли ҫыпӑҫӑнать теҫҫӗ ҫавнашкал ӗҫченсем пирки чӑвашсем. Пур ачасемпе пӗрле шкула чупнӑ. Вӑрмарти иккӗмӗш вӑтам шкулта пӗлӳ пухнӑ май мал ӗмӗтлӗ пулнӑ, пурне те ӑнтӑлнӑ. Шкулта Алексеева Ирина яланах чи лайӑх вӗренекенсен йышӗнче пулнӑ, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Станци урлӑ пӗр вӗҫӗмсӗр ҫурҫӗре кӑнтӑра шӑлтӑртаттарса иртекен шавлӑ пуйӑссем ҫине ӑмсанса тинкернӗ. Анчах та кирлӗ пулман ӑна аяк Ҫӗпӗр ҫӗрӗ те, Кавказпа Крым тӑрӑхӗсем те. Ирина 1979 ҫулта Канашри педагогика училищин шкул ҫумне ҫитмен ачасен уйрӑмне чи лайӑх паллӑсемпе вӗҫлесе тӑван района таврӑнать. Районти халӑх вӗрентӳ пайӗн хушӑвӗпе ҫамрӑк хӗрачана Пысӑк Енккасси ялӗнче вырнаҫнӑ Пучах ясли садне ӗҫлеме яраҫҫӗ. Ушкӑн ҫамрӑк педагога хӑйӗн йышне хапӑлласах йышӑнать. Кунта вӑл тӗрлӗ ушкӑнсемпе ӗҫлесе ачасем валли вуншар сценарипе методика материалӗсем ҫырса пурнӑҫа кӗртет. Унӑн ӗҫри пултарулӑхне районта паллах асӑрхамасӑр тӑма пултарайман. 1987 ҫулта ӑна воспитатель-методист ятне парса чыслаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Вӑрмар районӗнчи шкул ҫулне ҫитмен ачасен методика пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ӗҫне шанса параҫҫӗ. Шанса панӑ пур ӗҫе те пысӑк тӑрӑшулӑхпа, яваплӑхпа чуна парса чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн Ирина Арсентьевна Григорьевӑна тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсемпе, тав ҫырӑвӗсемпе чысласа хисеп тӑваҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн хисеп хучӗ те. Унӑн ӗҫ опычӗ, ӗҫе юратаслӑхӗ, профессине чунтан парӑнни районти пур ӗҫтешӗсемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх пулса тӑрать. 34 ҫул ытла шкул ҫулне ҫитмен ҫамрӑк ҫитӗнекен ӑруна пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн ӑна ял халӑхӗ, ашшӗ-амӑшӗ ӑш-пиллӗн тивӗҫлипе тав тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ вара 41 ҫултан та иртет. Хӑйӗн ҫемье ӑшшине те Пысӑк Енккасси ялӗнчех тупнӑ Ирина Григорьева. Хитре, илемлӗ кӑтра ҫӳҫлӗ йӑрӑс пӳллӗ хӗре ял каччи Петр пӗр самант та куҫран вӗҫертмен. Кӗҫех ялта чӑн чӑваш туйӗ кӗрлесе иртнӗ. Унтанпа 41 ҫул ытла туймасӑр вӗҫсе иртрӗ. Ҫемье тӗрекӗ, паллах, чун тӗпренчӗкӗсем, ача-пӑчасем, мӑнуксем, несӗлсен тӑхӑмӗ. Икӗ патвар улӑп евӗр ывӑлсем ҫитӗнеҫҫӗ Григорьевсен ҫемйинче. Аслӑ ывӑлӗ Алексей Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетне пӗтернӗренпех Чӑваш Республикин ача-пӑча больницинче травматолог пулса ӗҫлет. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн вӑл пысӑк хисепре. Кӗҫӗн ывӑлӗ Андрей Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине вӗренсе пӗтернӗ. Паянхи кун Шупашкар хулин коммуналлӑ хуҫалӑхӗнче мастер пулса ӗҫлет. Вуншар кил-ҫурта ӑшӑ парса тӑрас енӗпе пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшать. Ултӑ мӑнук савӑнӑҫпа илем кӳрсе тӑраҫҫӗ Петр Петровичпа Ирина Арсентьевна Григорьевсен ҫемйине. Ватӑсен кил-ҫурт ҫавӑр, ывӑл ӳстер, сад ӗрчет пехилӗ, каларӑшӗ чӑннипех вӗсем ҫинчен тейӗн. Григорьевсем паян хӑйсем ҫавӑрнӑ кермен евӗр хӑтлӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫчен ҫемье килкарти тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча-ҫимӗҫ ӳстерет. Вӗсене ҫак пархатарлӑ ӗҫе пурнӑҫлама ачисемпе мӑнукӗсем пулӑшса тӑраҫҫӗ. Григорьевсен пахчинчи чечексем хӗрлисем, саррисем, шуррисем тата темӗн тӗрлисем таврана илем кӳреҫҫӗ. Хӑйсене уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче тыр-пулӑ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем ӳстереҫҫӗ. Ҫав хушӑрах Ирина Григорьева ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Еник халӑх фольклор ушкӑнне хаваспах ҫӳрет. Унӑн уҫӑ сассипе пӗччен е ушкӑнпа шӑрантарнӑ юрӑсене куракан яланах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнать. Вӑл Мускаври пӗтӗм чӑвашсен фестивалӗн, республикӑри, районти фестиваль-конкурссен темиҫе хутчен лауреат ятне тивӗҫнӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Ирина Арсентьевна Григорьевӑна. 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ та вӑрӑм ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗн утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, ырри хутшӑнтӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа тултӑр, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ачисен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Петр, Алексейпа Андрей ывӑлӗсем, икӗ кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, аппӑшӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫапса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Тулта ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫурхи кунсем тӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере те пысӑк уяв. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче Галина Ивановна Игнатьева Арманова 1927 ҫулта ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ӑна ҫак паллӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, ватӑ кукамай мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар чӑтнӑ. Тӑван колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Фронтран усал хыпарсем илнӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмсем тӳнсе кайса макӑрни, лаша вырӑнне вӑкӑр кӳлсе вӑрмантан вутӑ турттарни, выҫӑллӑ-тутӑллӑ колхоз уйӗнче ӗҫлени халӗ те асран каймасть тет вӑл. Ашшӗ Арманов Иван Васильевич вӑрҫӑ пуҫлансанах Мускав хулине сыхланӑ ҫӗре тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн оборона заводӗнче ӗҫленӗ, 1947 ҫулта кӑна киле тӑван ачисем патне таврӑннӑ. Амӑшӗ Елена Трофимовна 1942 ҫулта окопсем чавнӑ ҫӗртен йывӑр чирлесе килнӗ хыҫҫӑн сывалайман, пилӗк ачине тӑлӑха хӑварса пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. 15 ҫулхи ҫамрӑк хӗрача икӗ йӑмӑкӗпе тата икӗ шӑллӗпе кил хуҫи вырӑнне тӑрса юлнӑ. Вӑрҫӑ пӗтсен Галина Ивановна хурт-хӑмӑр ӑстине вӗренсе тухнӑ. 1953 ҫулта хӑйӗн пурнӑҫне Валентин Игнатьевич Игнатьевпа ҫыхӑнтарать. Вӗсем тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑла юратса пӑхса ӳстерсе ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах атте йывӑр чире пула пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Хуйхӑ темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ малаллах шӑвать. Кашни кунах савӑнмалли, хӗпӗртемелли тупӑнсах пырать. Ҫак кунсенчех унӑн хӗрӗн Любӑн тата мӑнукӗн Валентинӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те эпир чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, ҫынсемпе сӑпайлӑ, ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулма сӗнетпӗр. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне. Пире яланах пулӑшма тӑрӑшать, ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Ҫулла пахча ҫимӗҫ ӳстернӗ ҫӗрте тӑрмӑшать. Хурт-хӑмӑр ӑсти пулнӑ май ывӑлӗпе кинне тӗрлӗ паха канашсем парать. Хӗлле вара ал ӗҫ тӑвать. Ялти тӗнчери хыпарсемпе кӑсӑкланать. Кашни мӑнукӗ пирки ыйтса пӗлет, пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсем вара сахал мар унӑн ҫичӗ мӑнук тата 12 кӗҫӗн мӑнук. Ӑҫтан вӑй-халӗ, чӑтӑмлӑхӗ ҫитет унӑн, пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр, пире кун-ҫул панӑшӑн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн сана тав тӑватпӑр. Тен, сана тепӗр чухне кӳрентернӗ те пулӗ, тен, ӑнланман, тен, сивӗ сӑмах каласа чӗрӳне ыраттарнӑ, пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана ҫак ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Утас ҫулу анлӑ та такӑр, тумхахсӑр пултӑр. Чир-чӗр сана ҫумна ҫулӑхмасӑр аякран иртсе кайтӑр. Канлӗ ватлӑх пултӑр. Кил-ҫурту ачасен хаваслӑ сассисенчен ан татӑлтӑр, вӗсем хавхалантарса пулӑшса пынипе тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Аслӑ Турӑ сана чир-чӗртен, инкек-синкекрен упраса, пулӑшса, сыхласа тӑтӑр. Ӑшшӑн юратса саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулшӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем.